Belum panasin motor. Pagi. Bang, kenapa motornya, Bang? Tahu nih mati. Belum nyala. Berarti motornya belum ngopi nih, Bang. Belum ngopi. Iya, Bang. Coba bikinin kopi dulu deh, Bang. Waduh, bener juga ya. Tadi udah. Abang bikin kopi dulu. Oke. Nih Tong, udah abang bikin kopinya Tong. Coba, Bang. Sini mari dah, Bang. Nih, pegang. Lah, kok lu yang minum sih? Coba deh nyalain motornya. Ah, yang bener lu. Iya, nyalain aja sumpah. Nah, Lah. kan nyala. Lah iya. Ah. Ini mah motor yang udah mau nyala kali. Nggak ada hubungannya sama kopi ah. Maaf, Bang. Saya aja yang ngantuk. Lah, pujuk dah. Iya kali yang mau ngopi tuh. Ih, bener-bener banget.